sostené e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi chikitu, e radio aki semper ta bon. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Oyentenan bon tardi, bon siman. Nos ta bek djaluna ku un edishon mas di nos programa semanal Nos Bèrdat. Abriendo aña, un aña nobo, aña 2024, nos ta bek ku sigui riba mesun kaminda nos a bin ta e ultimo añanan pa sigui informá i konsientisá. Esei ta meta di nos programa, informá i konsientisá. I awe nos ta ei trobe ku un programa manera nos bin kustumbrá último añanan pa riba e asuntu di Boneiru. Nos tabata kanando un trayektoria internashonal, nos ta kanando lastu dos añanan nos tabata mas tantu den eksterior pa buska Boneiru su situashon i kon nos tin hende kuné. Awe tardi mi ta huntu ku mi señor Davika Bisesar, nos kolega ku tambe tabata huntu ku nos den e trayektoria internashonal. El a join mi awe tardi pa nos kòmbersá un tiki un ratu over di di mes, reflehá un ratu riba e aña, e aña ku nos a pasa dor di dje, pero tambe nos a wak wak kiko ta nos wak dilanti pasobra nos ta sigui dilanti. Davika bon tardi. Hi, bon tardi James, bon tardi tur hende, bon seman, bon aña. Happy to be back. We have a lot on our plan for this year. Um, I hope that um, we are as successful as we were last year. So I'm very enthusiastic. But not to forget hard work. Hard work always pays off. Thank you for having me, James. Sí. Davika ta, ya, naturalmente Davika, si trabou duro no ta por nada nunca. Esei nos a, nos a experiencia. Pasobra nos ta corda cu prende bisa, Hombo, James, hombo, e coe no sa ke manda bo, con bo ta, con bo ta logra haci con e, con bo ste haci coge, con, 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 pero ta, como bisa, dedicacion y, y como bisa, determinacion, determinacion, determinacion ta e palabra crucial pa cu nos a sali cune y nos a tabata hopi determina pa busca, busca mas aleu, busca mas aleu cu locual nos a costuma cune, locual nan a conseha nos na Boneiru riba e islanan aki, con locual nan a bin ta haci normalmente ora buscando solucionnan pa e. Índole, e grandura di nos situashon, nos situashon, nos a wak ku tabata kasi, tabata bo bisa imposibel pa pa por a deal kuné for di e e komo se di e perspektiva lokal, perspektiva di e sistema ku nos a bin den dje, pasobra e sistema ku nos a den ta un sistema ku e mesun ku nos tin deal kuné. Ta Hulanda, ku e gobièrnu di Hulanda, ku tur su entidatnan, te mes a pone na lugá pa bo, te mes a hinka nos den, te mes a dirigié, te mes a finansié, te mes a koordiné, te mes a regl'é ora ke kambia kon nan, te mes a hasta te mes a su mes huesnan tras di dje, tur kos te mes. Ke mende ta masha kompliká pa bo por asina nos a mir'é anto no. Anto nos a p'esei nos a desviá for di e loke tabata kustumber, loke nos a bin kustumá kuné pa tur e setenta añanan di kel a hasi mesun kos òf kasi mesun kos. Tin bia no dun'é otro nòmber, tin bia otro hende ku otro nòmber bin dilanti. Asina nos a keda ripití, ripití, ripití añosnan, dékadanan i nos a pèrdè hopi hende bon, nos a pèrdè lidernan masha tremendamente bon. Paisnan aki nos a perde nan den e e e e e mi sa den e e lucha den e lucha pa buska un un tiki respet i i como se dignidad di e pueblonan aki cerca Hulanda. Ta pesey nos a ami a disidi un esun a disidi cu no mi ke cana e caminda no mi ke bay sigui e mesun bo wak un otro ruta un otro ruta otro caminda anto den e cuadro ey Nos a un reflexion we tari, un reflexion, reflexion riba e aña, añanan, aña ku a pasa pero di mes otro añanan tambe pa pa nos a nos nos a buska un otro un otro un kaminda, otro un otro un ruta, otro un manera pa atendé ku ku e e e e e e gobièrnu hulandes ku su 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 outoridatnan hulandes pasobra Un manera of otro nan nan e koki tabata asina bon hinká den otro pa nan parti ku kon ku nos hasi nos kuenta nos por a haña nan pa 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 sinta un ratu ketu mustra rèspèt na nos komo nos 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 nan ta nan ta nan ta kende den parti nan sistema pa pa duna nos rèspèt a bisa kiko nan ke pero e parti rèspèt no tinié no tinié nan no tinié pasobra nan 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 ta tur kos no. Anke na papia nechi, pero esei, anto esei nos a bus, nos a disidi bai buska nan kaminda nan tin koe gana ku pèrdè. Esei ta kaminda nan ta nan nan ta operá ta tereno internashonal. Ta einan nan área ta di atendé, di lora, por deal, así ku nan, einan nos a bai wak nan. Anto p'esei nos a bai internashonalmente, no pa nan so, pa nos. Haña aliado pa nos haña hendenan of paisnan, lidernan, institucionnan pa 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 simpatisa cu nos, si simpatisa cu e e e nos causa, nos parti di nos historia, parti di nos berdad, parti di nos situacion, simpatisa. Den cuadro ei. Me me Vicky me da me ranca duro bai me gewoon mi ta bezig reflexionando. Sí, sí, I could help you reflect too, Sí, if you anto like. sí, anto esei mi ta bezig reflexionando con nos a yega, con nos a disidi bai e e trayectoria internacional y den cuadro ei Davika bo tambe tabata parti di e un gran parti di e e e como se e trayecto internacional. Sí. Ki bo ke kuminsá? Ki bo ke kompartí di bo parti den parti di e parti e movishon internashonal ei? Kon kon bo sinti la bai i kiko bo tin ku bo ke kompartí ku nos? Sí, United Nation has over 199 countries members, member states that are members and majority of them knows about Bonaire exists after last year of all our hard work. This little rock, this little island has made such a great impact. There's lots of question. Holland is in a lot of, a lot of hot water. They have um, so many questions to ask. They have trying to fix and make things look right only because of our actions, our hard actions. Uh, we are sitting in the UN talking about them, write letters, sit with the Secretary General of United Nations. Who can do that? Which country without being a member of United Nations can enter United Nations and speak to the Secretary General of United Nations? Never in history. Not civil society, not no. You, you have to go under the instructions of Holland, of the instructions of, of Holland as a member state can only, can take our people from Curacao, Aruba, St. Martin. Bonaire has never went to the United Nations as government. So it is so in very, very big job we have done. And we know for sure that history will show that we as a group of civil society has done a miracle. The strength that we got is inspiration from the people. The report that we did, the self-assessment, self-governance that Dr. Corbin and his group from the United Nations report, that report has made a big impact because it was not us saying it, it was them saying it. United Nations is talking about what Holland did to Bonaire and what they continue to do. So I just, to answer your question, James, I would just say is all what is happening in Bonaire at this moment, it is because what we have done, the hard, hard, hard work. We put Bonaire on the map of United Nations and they could compare it. One prime minister leader, very, very, very prominent leader, listened to our story and he said to us, oh my goodness, this song like Chago Island. Tell us about Chago Island, Finish. What about it? Si, aki rekapitulando i reflekshonando. Si, un puntonan ku berdat ku pa mi bai elaborá riba dje un ratu pa pa komprondé. Pasobra esaki ta ya berdat niun hende no ta sa di Boneiru, esei mi a rekapitulá loke David a bisa. Niun hende no ta sa di Boneiru, no. Awo nunka nan a tende Boneiru i awor aki nan tur nan ta kombersando over di nos, deliberando over di nos, menshonando i Hulanda hayando pregunta tras di pregunta i e ta pasobra anto esei ta pone ku e ta e ta na kareda tur kos tin sosode na Boneiru pasobra nan ta puntrando kiko mi komende anto esei base di e raport internashonal ku nos a traha ku Dòkter Corbin ku nos a hopi hende a koperá na Boneiru pa yuda traha pa nos a kolekta rekoudá fondo pero e parti ku David ke pa mi Splika hopi dje ta un parti notable ku e ta hopi signifikante pa nos pa komprendé na ki nivel hendenan aki ta analisá i a mira e situashon di Boneiru. Ta un lidernan, un di e lidernan ku a bisa nos ora nos a el a mira rapòrt, nos a papia kuné e di e e awor nos ta koke ta hopi teribel pasobra islanan Chagos Ta islanan, esaki ta esaki pa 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 kuminsá pa informashon, esunnan ku ke buska informashon bai wak. Islanan Chagos dos aña pasá mi ker sa mas o menos òf tres aña pasá nan ta nan a gana un kaso ku kontra Inglatera ku den korte internashonal des ku nan a bringa kuantu aña ku anto e bisa pero Lokual Hulanda a hasi ta lokual ku nan nan por hasi manera nan hasi na Chagos, islanan Chagos. Pasobra na islanan Chagos, Gran Bretaña a drenta, si, kue tur hende nan biba den e isla, pone den un barko, saka nan ku barko, saka nan, bai ku nan, pone nan na otro pais, Mauricio, isla Mauricio. Anto bisa, isla di nan, no? Pasobra meskos ku Boneiru bira di Hulanda bek, asina nan a bisa. Pero dor ku nan, nos ta muchu hopi hende, so na isla Chaco ta tin mas o menos tres pa kuater mil hende, ta tin, nan a saka tur hende na afre isla, saka nan afre isla. Ta hende di isla nan ta, pero nan bisa isla aki ta di nos, Gran Bretania di, mesun ku Hulanda bisa Boneiru di nan. Awel, asina nan ta a hasié. Esei nan ta hasi, típiko nan asina nan hasi e paisnan ei. Anto, dos, tres aña pasá, e Chagosnan a lucha años, años, nan a haña nan derecho bèk, nan a bai bèk nan isla. Nan a bai bèk, nan a bai bèk nan isla, kuminsá rekuperá nan bida, nan, nan desendientenan dos, tres generashon despues a bai bek e isla ku ta pertenesé na nan. Awel di e e lokual ku Hulanda a pasa na Boneiru ta ta soba nan no por a hasi manera nan hasi na islanan Chagos. Saka tur hende for Boneiru, saka tur hende for Boneiru bai ku nan kita nan Boneiru. Ke manera nan bezig a kabando ku e boneriano riba Boneiru pa hasi isla pa pa kita pa kita e influensha boneriano kompleto for Boneiru. Anto esei e no bis'é pasobra manera nos a bisa nos a papia kontra hulandes, nos a kontra, no. A bis'é a base di e sifranan ku tin riba mesa, sifranan di CBS, sifranan statístiko ku ta James a bisa, sora mi a papia, mi a bisa James a papia kontra ken, no. Statístikamente CBS, ta Centraal Bureau van Statistiek, a publiká na 2017, si, promé biaha la publiká, so fe 2010 nan a tuma tur e statístika ku tur e kosnan krusial over. Nan nan a publiká e kos pa años, anto nos ta spièrta riba e fenómeno kon nos boneianonan ta bai wòrdu disparsé poko poko ku tur kos rònt di nos. Abo ta sintié pasobra bo na bida awor, bo no sintié pasobra bo tin un par hende rònt di bo huntu ku bo, pero wak kiko nos ta splikando aki. Den e totalidat di Boneiru, ora nan a publiká e nos nos a bira ménos ku 40% na e momento ei di e poblashon na 2017. Anto e e e pronóstiko òf e statistikamente ta mustra awor ei ku e trend ke bayendo ei, e rapides ke bai for e 2010 bien abou ei, 2017 ei, pa 2030 nos lo ta ménos ku un tersera parti di e poblashon. Pero bo magina bo, mi a ripiti ku ke betari paso dos semana pasa mi a topa un amigo na pa mi kas, James pa mi mi a tende bo mi a skucha bo programa di radio, mi a tende ku lokual ku a bisa ei, mi ta ripiti e betari bek ku aña pasa mi a bisa kasa kaba a menshon'é p'esei mi a ripitié so ku nos ta na 32% Kaba e pronóstiko ku no mester tabata na 2030, ke men aki shete aña nos ta e kaba, nos a yega kaba, ke men papia mi sa ku hende a komprendé mi mesora, ke lokual e rapides ku nos lo mester a bai disparsé na Boneiru komo bonerianonan, lokalnan òf hendenan di e isla. Pa yega na 2030 ya nos ta e kaba na e momento ki nos ta menos ku un tersera parti di e poblashon. Ke men di na e trend ke bai aki, lokual ke lider ku a bisa nos si David ka esun ku a bini mi splika over di Chagos, isla Chagos, lokual a bisa ei pasobra di lokual ku nan ta komprondé ta sosodiendo na Boneiru. Enton tambe a bis'é wak statistiko di CBS ku kiko sa signifiká Pa e e e kultura ku tur kos ku aprende ke boneriano ke lo nifiká aki un par di aña mas ke nivel ke bai ya ya nos ta insignifikante kaba nos ta un tersera parti kaba di e poblashon. Hold on, a question. Okay, it's good people are coming to Bonaire from the Netherlands, but can this island actually support the amount of people coming to this island, the amount of cars, the hospital? We don't have a proper hospital. There's no infrastructure for intensive care. If we have an accident, we have to fly to somewhere else. Can this island actually be able to put up all those people? Uh, isn't it um, irresponsible of the government to allow these amount of people to come on this island without our infrastructure? Is, isn't it cruel? You cannot find, you go to the tax office, you go uh, to every any part of the downtown area. They keep putting more um, uh, businesses downtown with no parking space. Um, isn't it cruel to be bringing, um, be able to, all these people, housing is going up. Everything is, is, it, it is creating a very toxic situation on this island. And this is why um, we are worried that you are 32%, James. Can you imagine? Can this island actually uphold uh, th this uh, mass influx of, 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 of people on this island? What is the use? What, what benefit it have to the Bonairean people? Yeah, it's a question. Bon, no, the, what I can say is that um, loke ami por bisa ta ku e no ta responsabel manera e desaroyo bai pasobra um, desaroyo, bèrdat, desaroyo, desaroyo, desaroyo bo bisa bon por suave, nos nunka nos nos ta den para den kaminda un desaroyo, pero desaroyo mester ta kontrolá, desaroyo mester bai den den na e nivel di den pace, pace significa na e como se na e e e velocidad di e pueblo con con pa e no perde, pueblo no tin mag di perde, pueblo cu ta originario di e isla no tin mag di. pèrdè su balornan, e no tin mag di pèrdè su kultura, e no tin mag di pèrdè su norma i balornan, e no tin mag di pèrdè su idioma, e no tin mag di pèrdè lokualnan ku la gana ku tempu. Tu historia a duna nos derecho, nos a gana hopi kos, pero desaroyo bèrdat nos ta, pero bo no por desaroyá eliminando un pueblo. Esei no ta desaroyo. Esei ta e asuntu. Bo por desaroyá ku eliminando un pueblo ku ta te ei kaba. Bo tin ku desaroyá duna e pueblo mas forsa pa tambe bai, pa tambe ta ariba na e desaroyo. Anto lokual ku a pasa aki nan ta hopi iresponsabel pasobra ya bèrdat a bin traha traha yena lugá pero e e esun e lokal e hende den isla ku mester ta esun ku ta primeramente mester gosa òf mester probechá òf mester subi ku e desaroyo a pasa over di dje a kita tur posishon af di dje si. Locual cu ene ta tin tawata propiedad di tereno cu nan tur tipo cu nan a bira un problema pa ene ora aki pasobra a hisa su belastennan riba cu nan a zorg pa un manera of otro a bira complica pa e yega na e conan aki trabounan cu cu ora cu tin desaroyo cu e hende local mester probecha di dje pasobra ta nan esun primeramente mester gosa di desaroyo a haña hopi tres cuatro chef riba nan. A traha riba hendenan kaminda nan mes tabata move ke desaroyo. Ke men di, nan yunan mes tambe ku nan bai studia bin haña otro hende, nan por bin pasobra tin otro hende kaba na e lugarnan ei. Ke men di, e koke no ta desaroyo pa e e e e hende na prome lugar ku mester gosa di un desaroyo. Ke men di, esei ta e parti hopi iresponsabel òf asta bo mester ya bo mester na nivel internashonal kaminda nan a mira kon kon ta bes ta eliminando un pueblo. Reemplas'é ku un otro poblashon, un otro tipo di hende, un otro di poblashon. Anto esei no por, esei no por, no por, no por. P'esei nos a kanda e kaminda internashonal pa pa wak kon nos por balansá e hende, hasi hende importante bèk den desaroyo. Ki hende boneiano mester bira parti di desaroyo, mester bira importante. Mi sa ku tin hopi hende ku a traha na. Institucionnan gubernamental, sí. Esey no tene miedo ora mi papia pa sea scucha of porque duna un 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 pensamento. No, e parti administrativo, scucha bon. Mi duna un momento pa tur hende como hopi no papia, hopi hende nan nan ta nos tin e informacion aki no, anto nan Aprovecha brua, no brua, mal informa hende pa nan kere nos ta contra algo, nos ta contra nada. Nos ta nos ta buscando un manera pa balansa respet pa nos, pero tambe balansa e e e caminda cu e koke bay caminda nos ta dispaciendo eigenlijk. Enton ame bis'é 32%. Na fin aña aki nos a 30%, otro aña nos a 28, asina e sigui bai. No a bis'é statisticamente, p'esei mi a papia duru pa wak kon nos por wanta balansá e koki bèk. Awèl e hende ku a traha den e institushonnan gubernamental, si, atministrativo, si, signifiká ku mi sa ku bo ta okey, pero den tur situashon Mester tin parti administrativo. Abo nunca lo tin un problema. Abo nunca, nos no nunca lo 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 no sinti bo cu bo ta menos of bo no tin forsa pasobra bo ta traha. No, den bou di tur situacion bo ta keda mantene bo posicion pasobra administracion ta algo lo keda bou di tur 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 sistemanan. Anto esey nos a nos a nos a papia ku tin pena nan nos oh bo sa no kiko pero ami bo bisa nada pasobra no tempu nos lo bai sigui kombersá pa pa tur hende haya forsa pasobra tur hende tin mester tin forsa pa por ekspresá loke nan sinti ku nan ke ekspresá. Bo mester por duna bo opinion, bo mester por duna kiko bo pensa. Si no tantu bal bo bo ta na bo biba anto no bo bisa bo biba den un pais democratico si abo no por bisa nada. No, democracia no ta ora ku tin eleccion vota so no. Democracia ta tur dia ku bo tin algo ku bo a pensa. Ku bo por kontribuí na bo komunidat pasobra bo paga belasting, si bo paga belasting. Si bo gana minimum loon òf gana awor ke loke loon a subi òf bo gana bo traha den posishonnan ku bo. paga belasting, bo tin derecho, si, komo siudadano, komo hende di partisipá demokrátikamente den e den e sosiedat su. Entonces esei nifiká, partisipá nifiká tin bo pensamentunan ku bo ke yuda òf bo ke ventilá, bo mes tin derecho di papia, ekspres'é. No di vota so. No di e kuatro aña bo tin e vota, despues keda kuatro aña ku boka será pasobra bo tin miedu. No miedu, pasobra nan intimidá bo, bo bai represaya, ku bo no mag bisa nada. P'esei no ta demokrasia no. Demokrasia ta awe tardi, ora nos a kòmbersando aki, ku ora ku bo bisa, ha, mi sa esaki, mi sa esaya. Kòmbers'é ku bo hendenan, ekspres'é aki aya. No tene miedu ei, pasobra asina bo ta yuda, bo ta yuda. Esei e demokrasia. Anto di mes, aki kuater aña ora di vota, bo tin bo opinion, tur hende sa komo pensa, bo sa yuda otro build up, krea ideanan, pasobra tu, tu ke bon pa Boneiru tòg, pero bo no ke bon keda ketu. Bo ke bon pa Boneiru tanten bo bo no tin bos. Tan tempo bo no por expresa bo mes. Okay. Entonces ahí me, Vicky me ban tiki Sí. banda di e tema, Sí. pero No, no, no problema. Pero Okay. esei ta, mi ta Un, keda un, un, um, pregunta mas. Um, the, the, the word um, brain drain for the young people. Okay, so we have a school system. A school system that you were the half, first HAVO uh, that went to um, Bonaire, right? The first HAVO class. And then um, in, yeah, my son and daughter was the first VWO. That's a long years, 30 years ma, uh, in the, from HAVO to VWO. In the meantime, all these young people were leaving to go to Curacao or to go study somewhere else. So that that is, uh, I mean, it's incredible, this brain drain. The thing a lot of people don't know is that me and a bunch of parents fought for this VWO class because both my kids, Daniela and Timothy, were the first VWO on Bonaire. And me and a bunch of mothers protested and made a signature campaign to get this VWO class. So we were the ones that get the VWO class. Two of my kids were the first in VWO class. So the question is about the brain drain. You once said to me that there's another word to brain drain. Yeah? These kids are leaving but not coming back. And you just talk about the different heads of department are all from Holland or various other, mostly from Holland. What is the word other than brain drain? What they're doing to our young people? Tell me. Putting them in Holland. Yes, this is a, bon, esaki ta un diskushon ku ta importante pasobra bèrdat desaroyo, bin bèk na desaroyo, desaroyo nifiká ku Boneiru a tremendo desaroyo a pasá nan den dje, pero e mester supuestamente ta pa e nos yunan, tòg? Ta nos a, ta nos a, ta nos ta akinan, ta nos a sakrifiká, ta nos a lucha, ta nos a ta akinan ora isla ta bashí. Ñu hende ta akinan tò? Ta nos a keda akinan, ta nos a lanta kisa, nos a bringa p'e, ta nos, ta nos mester ta supos ta, ta kuminsá probechá, gosa òf ta dilanti den e desaroyo. Anto e parti, e pregunta di Davika ta ku nos ke kòmbersá over di e parti di, nos yama e brain drain. Anto ami kere ta meskos ku nan yama un lana nos mama, ta un palabra ku ku ami no ta no ta akuerdo kuné. Bo por yama un hende ku a abusá, mata, kiko na e mama pa pa fria doló. Simplemente bo tin yam'é un hende ku tin ku deal kuné responsablemente riba e lokual nan ku el a hasié. Kontentu ku nan a a Hulanda su gobierno a reconoce aña pasa door di despensa cu nan a pidi cu nan a pero biniendo bek riba e brain drain si e palabra ey ta un ta un discusion cu di mes tin hopi aña a pasando en berdad nos a combersa over di dje anto a bisa por ta por yama hasta brain hijacking si bo ta secuestra nos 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 mentenan hoben. Pasobra, sí, pasobra si ta pa desaroyo di e isla, ante ora ei, ora bo studia, bo mester ta ei bek pa pa bo pone e isla dilanti, pa bo build e op, pa bo sòru pa lokual a bo haña di bo mama, bo. wela, bo antepasadonan pa bo sigui build up riba dje, pero si locual ta pasa berdad cu hopi di nos, casi tur nos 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 mentenan hoben, nan yama e brain, ta wordo a mester secuestra pasobra casi mente un manera of otro nan no por yega bek e isla pa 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 parti di desaroyo. E cuminsa pa pa lidera e posicionnan cu e isla su desaroyo ta ta den dje y ta supos di wordo lidera pa nos hendenan. Entonces esey e e palabra brain drain ami den nos discusionnan ami bisa no no drain no esaki ta hijack secuestra pasobra si ta Studia ku e meta pa pa kuminsá pa desaroyo i pa pa sobresali ta kuminsá tur pais bèrdat mester krea bo nashon nation building bo mester tin bo hendenan pa yuda bo hasié pero den nos kaso si nos mentenan kon un manera of otro nan ta zòru pa e no yega bèk pa no bin bèk nan nan base e isla Significa cu nan ta algo, un mester algo, un mester, mi ke mester premedita, un mester algo parti di un sistema di tene nos, Yes, for sure. Camino nos ta aki plus sòru pa otronan bin tuma posicionnan cu nos tin nos, nos hendenan mes. No bisa mi cu hendenan ei e universidadnan cu nan a bay na, nan a duna ehempel di Hulanda na e momento aki, pasobra hopi hulandes nan a bin tuma tur posicion cu nan over, pero ta cua scol nan a bay? Ta mesun universidad nan a bay toch? Nan a bay nan papia, pa casualidad nan tin mesun diploma nan por ta, e mesun buki nan a lesa, e mesun calculator nan a conta riba dje, e mesun computer nan a traha cune, no, dicon tin cu crea un manera of otro? Pasobra ku wòrdu kreá un manera òf otro pa tene nos hendenan pafor di e koki, nos e brainsnan di nos ei ku ta pafó ei, nan sistematikamente den nos análisis nan ta wòrdu tené pafó pa e isla bisa ku no, no tin boneriano, no, pero tanten bonerianonan òf hendenan, no boneriano so, kema hendenan di Boneiru ku a studia afó. Cu nan por bin bek pa tuma e posicionnan, entonces esey ta algo no cu no por. Ah that's not nation building because most of the kids are very very young when they leave so the formative years will be developed in a foreign land. A Curaçao for example I could only tell you from my example I insist that my kids go study in Curaçao because they are young and the formative years should be where they are accustomed to. The people speak, the, the children around them, the environment they are familiar, they, they don't feel inferior, they don't feel different, they look like the same, their students, their, school te their teachers mostly are the same. So the formative years, they build on themselves before entering, for example, a, a first world like Holland. But when they go so young, some of them go really young, it, it, it is very devastating. For example, my kids, I told them they have to do their bachelor's in Curacao. However, Curacao don't have enough um, enough um, faculties? faculties, administrative, uh, law, uh, various, but not anything else. Like my daughter, we had to send her to Barbados to study as a doctor. And then she had to end up coming back to Bonaire and went to Holland. She couldn't study in anywhere else but Holland. So in other countries, most other countries, even Curacao, they, the, the kids can stay after graduating from high school in their homes. And we don't have that. So our, con- our island is being developed wrong. It should have higher education. It should have much more than it have. It should have a hospital that it has uh, um, uh, intensive care. Uh, according to um, human rights violation, a child should learn in their own language. It's their right. It's a basic human right. Um, a, a, person is um, entitled as a human right to have their own a medical attention. And these things are human rights violations, and yet we sit here and we think Holland, um, Bonaire is being developed by Bonaire is being developed by Holland, but I don't see it. I only see it as we are being um, more people. No hospital, no facility for higher education, but our kids have to go to Holland at tender age, and they never come back. My daughter wanted to come back after 3 years. She called me recently and said, "Mommy, Mommy, Mommy, I want you to tell the people in Bonaire what happened to me. I heard," and this I know it's very political, but I say it because she asked me to say it. She said, "Mommy, Mommy, I heard Daisy Coffee. She's saying, 'Look, the young people are coming back. I want you to tell everybody in Bonaire they didn't want me to come back." She make application in Mariadal after graduating as a doctor, MD. She sent application to come back before she sent application to hospitals in Holland to come back to work here after studying as a doctor for 8 years. She wanted to return to Bonaire to work in Mariadal. She was a volunteer in Mariadal when she was very young. She promised the Bonaireans she will come back and give back. And so she couldn't come back. The head of Mariadal told her in written letter, emails, that they don't have the capacity for a young doctor to come back to Bonaire. The hospital told her that. She have it in writing. Then she even went as far as writing the board of the hospital in Curacao. The same thing. They don't have room for a young doctor to come back. The facilities for a young doctor. You must be very experienced. She did it in Aruba, the same thing. So, what are we telling our young people? Why nobody is speaking about that? Why these young people cannot come back in their own island and work in their own island to be proud that they come back to work when everybody give them the bad rap, "Oh, they don't want to come back"? That's not true. My daughter told me to tell the Bonaire people that they refused for her to come back. She asked me to say it, that Mariadal, and I know the names of the people, the head of Mariadal told her, "No, there's no room for you." And you know what? She got so many job offers in Holland. And after 3 years, she must apply again. Do you know, after 3 years, you have a boyfriend, you start to integrate in a society, you don't want to come back. So we have no mechanism on these islands to bring our young people back, especially Bonaire. So when we talk about development, we should see what our priorities are. Hopi fuerte, pero asina ta realidat, esei ta realidat. Vika, danki pa kompartí esaki ku nos, pero no pero pa sigui mes liña, di berdat ku ta masha e sistema no ta diseñá pa nos desaroyá huntu ku nos isla. E sistema ta pa otronan gosa di nos isla, desaroyá nos isla i nos mes hendenan ku nos bisa nos yunan, nos yunan no por gosa di desaroyo, pasobra un ehèmpel ku su mes ku a kaba di studia dòkter, a apliká, el a solisitá pa bin aki, no por traha, pasobra nan bisa no por. Ta un sistema ku no ta korekto, kompletamente robes. Naturalmente, awe nos papia, mañan otro siman mira den korant, nan kuminsá traha nada, pero kosnan aki ta kosnan ku ta hasi e situashon di Boneiru bira pió kada dia, pasobra kada dia a sigui importá otro hendenan i na isla, bisa isla desaroyando, pero nos mes hendenan no ta haña akseso bèk na isla, pasobra sistemátikamente, si, ala papia un nos papia over un par di kos, institucionalmente ta diseñá pa no ta asina, pa no ta nos build up, haña forsa, lanta ku nos lugá, desaroyá lugá, kaminda nos por tin un base ku nos yunan, nos nietonan sigui build up riba dje. No, tin ku sòru pa esei ta dividí, bruá, si? Anto bisa ku, ya, no traha esaki, ken traha esei, desaroyo aki, desaroyo, pero no ku un base fundamental pa kontinuidat di nos base ku nos bin nos mes ku nos mes aki ku lanta kuné pa sigui krese. Esei ta un par di punto mi bin bèk riba dje aki. Por ehèmpel, e sistema ta pa saka nos yunan for di chikitu for di den nan ambiente, den nan fundamento boneriano, antiyano, karibense, si, esei nos ta, boneriano, antiyano, karibense, esei ta nos. Anto saka nos hopi rápido hinka nos den un den un pais leu kaminda ku nos no tin noshon di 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 kon avansá nan yama nan mes, si avansá si avansá pero e yu ei e mucha ei bo ta krea un henter un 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 kiebro den su desaroyo un kiebro den su fundamento e ta pèrdè un parti di su base ku e mester a forma riba dje. Anto ora forma riba dje nada no por kibra nada mas. Mester bo sa traha un fundeshi, mester ora bo ta traha un kas bo traha un bon fundeshi. Si bo traha un bon fundeshi kiko ku bo traha basha abou tòg òf tin chèns di bai. Awèl e bon fundeshi nos ta trahando pa nos yunan òf no tin un bon fundeshi pa nan. Pasobra e e parti fundeshi nan e wòrdu bruá un tiki asina ku bo saka e yu for di su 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 ambiente natural, su su formacion ke ta tin ki nan hinke den otro un pais ku asina leu, asina kosnan. Anto nos a papiando over di resultado awoki. Ta bien nos a bin a critica, pero nos a papiando over di un fact. Un fact ku a bin ta sosode i nos tin ku papia over di konaki pasobra pa trese cambio nos tin ku cambia kosnan aki, si no cambio no ta bira nos cambio, como un cambio Sostenibel, si, pa usa palabra sostenibel, nifiká ku nos mester parti di kambio ei, pero e mester sostenibel tambe pa nos hendenan, nos yunan, nos nietonan sigui bai kuné. Anto un parti tambe den parti di e problema ta ku por ehèmpel imposibel ku awe nos yunan ku ta di papia papiamentu òf a kambia nan idioma na skol. A kambia nan idioma, a kambia nan idioma kaminda ku nan tin ku bai komuniká den un idioma estranhero. Sí, Chinese. Sí, sí, no, mi no sa bisa chines, pero chines ta pa hende komo den e kontraste, e kontraste grandi. Nada kontra niun hende chines, pa nan kere mi don si mi chines, no. Pa hende komo, pa hende komprondé bo, meskos rusiano bo ke papia ku nan, òf un idioma mandarin, òf un idioma ku nunka bo no ta kustumá kuné. Nos a apsept'é manera normal, pasobra e mama a apsept'é, pasobra e apsept'é den promé dia ta gewoon dor di años bo keda batié o keda hinkié den nan, e bira manera normal bo apseptá, pasobra e bira manera normal pero no ta normal, leu fo'i normal. Anto esaki hasta ta derecho humano di e mucha aki. E derecho humano ku ta nos a invit'é, ku nos a invent'é, ta derecho humano internashonalmente establesé a wòrdu trapá. Na Boneiru ki nto nos hasi manera ta koho normal el ta kon manera normal te kon aki ta kosnan leu fo'i normal nto diskushon ku nos a start un diskushon ku nos ke tin rason kucha bon ta diskuti nos ke tiene ah bo tin rason bèrdat e bon pasobra mi a haña kiko hulandes a bon pa mi pasobra ey duna no ta bèrdat e no tin nada haber ku e idioma hulandes. E bon of malu, e tin nada haber ku otro idioma ku e bon of malu, e a haber ku un derecho fundamental di e mucha, su base e mester dje den su idioma. Anto esei tabata e kaso kaba ku That's a nos. human rights violation. Sí, esei It's a human, and that, sí. and that's the problem with Holland and the SDGs, Sustainable Development Goals. They keep wanted to keep our island poor, these countries poor, so they can get the funds, the, the 500 billion that um, they have uh, earmarked for the poor countries. Holland collects that money and send it to our, and, and collect that money for themselves and decide how it's spent and they have many research they have um, different um, uh, institutions that it has to go through so in the end we get the crumbs the, and so we stay poor so it's a mechanism that's not working uh, uh, of it they want us to make us keep us poor and that's so so unfair so fair the SDGs it, we, we should be able to be able to access those funds ourselves How can we access those funds, Mister Finis? Sí, otro parti di diskushon ta ku bèrdat ku e henter sistema o mira e dediká pa pa òf e desaroyo nan yama e desaroyo pa pa no nos probechá ni nos desaroyá pero pa Hulanda tin e ke mantené power di por sigui manehá E henter e e e e e e direkshon pasobra un ehèmpel por ehèmpel henter e parti Sustainable Development Goals ta kaminda ku. Dikon Hulanda ke e isla? Dikon e ke tin mantené nos? Pasobra dor ku nos un isla den desaroyo, nan bisa islanan pober, pero no pober, isla den desaroyo nan yama mundialmente awoki, ku mester di Poverty, to eradicate poverty. That is what the SDGs for. E promé, Eradicate poverty. Si, e promé, e promé meta di e sostenibilidad ta eradikashon di pobresa. I si, anto dikon, p'esei e duna un ehèmpel, nos a kòmbersá ku pero mi bèk riba dje, dikon e nos ta importante pa nan, pasobra ta esei ta parti mas, mester mas lukrativo di un isla manera Boneiru, si, ku mester wòrdu desaroyá, ku mester, komo mester mester ayudo finansiero, ekonómiko. Di di como esei di capacity building cu tur con ei pa desaroya pasobra tin masha masha miyones pa den dje na nivel internacional ban di di Nacionnan Uni bien abao anto ainan pesey mes si nos ta promo di haci e como esei haci e e e scenario pa como de dicon Bonaire asina importante pasobra si tin hende pober. Of tin pobresa, mester yuda hendenan aki. Kon yuda nan? Hulanda ta sòru, pasobra ta Hulanda ta ainan, ta Hulanda ta representá nos, ta Hulanda ta esun ku ta ta rònt e show internashonal riba e nivel ei. Anto e ta sòru si nos a pober, e ora e por e por haña sèn. Hulanda, skucha bon, no ta haña sèn pa desaroyá pobresa na Hulanda. Mm-mm. Na Holanda tin vereniging di dieren ku kiko ku konai. Pero na Boneiru, dor ke ta un isla, ku tabata un kolonia, mester desaroyo, nan p'esei mes tin pobresa, p'esei mes tin rapòrt traha di e pobresa, no pasa tur sorti rapòrt pa nan por sigui bai komunidat internashonal, Nashonnan Uní, e parti di nos e pais Sustainable Development Goal, Pa buska sèn, n'e momento ke, pa duna un ehèmpel, a tin kasi 500 biyon pone einan pa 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 buska start up kon pa yuda e islanan. Ke meni ta pensá bo mira tur sort di hulandes a baha KLM tur dia subi. I saw Glenn today, 2 days ago, going first class. I said, and he is, oh, these guys, no? The people are poor and they only flying up and down, up and down like royalty and first class. Incredible. And with a big smile on his face. Incredible. Si, pa tradusí kiko pasando, nos ta tradusí, nos ta prome pone perspektiva e tur e koki rápidamente pasobra e ta mustra kompliká, pero no e kompliká e ora ku bo nos ta bezig ku un par di aña i laatste aña nos tabata den e e frente di e koki, si, den eksterior, anto nos por papia hopi fásil, anto ta pensá mes la na kareda wak kon e por yuda yuda, wak kon e por fria fria, tur doló kambia yen kos, pero esaki ta lokual ta pasando nacional, nan ta usando e nos isla, usando nos pobresa, usando nos naturalesa, usando Tur e konan ku nan por bisa protehá esaki, protehá esaya. They popping up like mushrooms. Every time I look I see a new NGO for environment, a new NGO popping up for for coral improvement. The money is there so they popping up like to get the money. And James it's not only Bonaire, it's not only Dutch they get, it's also the some of the local people like let's say Glenn Today. Glenn Today left Bonaire and abandoned us as governor. And he he stopped the referendum but he get a good job now. Si, si, bon, esaki ta un. That's a good example as a local. Si, esaki ta un ehempel. Si, esaki ta un ehempel ku nos por papia libremente na na radio, publikamente over di su nomber, pasobra e ta un un figura publiko. No kualke figura publiko, figura mas kontroversial den nos historia resien, pasobra te ta esun ku tabata gezaghebber na e momento ku Boneiru tabata na un Nos ta yam'é na un crossroad, na un cruzada, caminda Boneiru mester a scohe Zuid of Noord, anto caminda Boneiru como pueblo a tin derecho riba un referendum na 2010, nan ta de como gezaghebber a para e referendum bou di pretextonan invalido pasobra nan a duna nan. Konseho legal e ku señor Goedgedrag, Frits Goedgedrag ta gobernador di Antias, ku lokual nan hasi no ta bon, pero nan a dal bai tòg, bisa Hulanda pone òrdu riba nan, nan mester hasié, Lanto de ta un, mi a duna e nòmber wea, so Rika papia dje, so e ta bisa nos a mir'é bèk na Boneiru, nan a aparesé bèk, dikon? Pasobra nan parti di esunnan ku nan tin ku rekompensá ku trabounan ku nan hasi tempu, ta nan ta esunnan ku a yuda e koki p'e yega kaminda ta aweki, kaminda nos a nos a pèrdè gara, si nos a pèrdè gara di desishonnan, di kosnan, nos a pèrdè gara pa nos meta dilanti den desaroyo aki, anto nan a trese nan bèk awoki, komo yo no fui. Un smile asina grandi a mi a bin pa yuda. Yuda ko ku boso ta boso krea, boso daña. Desei ta ami tin problema pa join wiki den e parti aki pa por duna bisa ta un berguensa ku tipo di kosnan ke sigui ripiti den nos isla i niun hende no ta señala e koki. Niun hende no ta papia obi dje kosnan aki ku no bo por wak dilanti. Anto mes hendenan ku a para tur kos, destruí tur kos, bai kontra tur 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 lei ku tur derecho ku trapa tur kos, ata nan ta un para dilanti pa pa ta por nada nan hasi koke no, nos ta boluntario, nan si ta boluntario, nan ta duna nan asina tantu kos, privilegio, salario ku tur sorti kos pa nan bin yuda sigui mantené e koki manera bayendo aki. Hulanda sigui haña sèn riba nos kabes, sigui trese mas di nan hendenan ki nan, tur esten e boneiano a sigui krea problema p'e, hink'é mas den problema, pasobra e problemanan ke den dje ta kuné na gana sèn, ta kuné na saka sèn internashonal, no ta sèn na manda niun Hulanda, Hulanda no ta manda niun sèn Boneiru, Hulanda internashonalmente a saka sèn riba problemanan, situashonnan di Boneiru. Dosei, naturalesa, pobresa, desaroyo, falta di kapasidat, tur sort di konan tin un lista asina largu nan tin ta keda kela un sa manera kuminsa un manera ora bo konta kiko kuantu sen asina nan sa keda kela saka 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 pa Boneiru anto ta algu hopi bo hinká den otro pero nos tin ku señalá e koki pa nos a kombersá hopi kon aki pa komprendé unda nos ta i nos komo organisashon a tuma stapnan internashonal pa drenta meimei di e sistema aki pa drenta meimei di e sistema aki wak kon pa kambia direkshon aki trese pa e boneriano ku nan a usa na e momento aki si nan a usa e tempunan pa haña tur e konai. Anto nos mes na final no ta hañando pasobra nos tin nos mester nos nos mester ta den liña prome de koke. Esei ta unda e kamin nos a bai internashonal pa kuminsa stret e henter e kos aki. Anto esei nos a nos ta nos ta kanando e ta un proseso e proseso ta andando hopi fuerte i esei nos ta bai mira di mes hopi kambionan a bai kuminsa bin pasobra nan a kuminsa wak kon a por Bolbe brua e hendenan, locual no splica aki, locual no bin ta splica, espera nan a comprende dicon cu nan a biniendo, dicon nan a biniendo, keda riba di e mesun hendenan cu a bisa nan den pasado, e mesun hendenan cu a brua nan den pasado. Sí, the idea is, Bonaire is being developed, but for who? Who's benefiting? That's it, who's benefiting? Sí. So, let's find out. Sí, bon, mi spera cu nos ta refleha un rato e tardi. Soba tempunan ku bin ta bin ta bin hopi kos mas pasobra nos a kon un nos a duna a realisá ku nos a nos a kuminsá nos a kuminsá split e e e e lucha riba un par di un par di aspekto un par di tereno un par di sektor i nos a bin sigui e mensahe ke la mesun kos pero e bai haña mas mas kuminsá mas divishon kon e wòrdu trese dilanti i kon nos a sigui bin den kuadri nos lo sigui bin. Pasobra nos bèrdat tin ku keda wòrdu presentá na Boneiru. Nos ta kontentu ku tur e reakshonnan nos a bin ta haña e último tempunan aki, último añanan, ku nos programa a tene un lus sendé, un lus di speransa sendé na Boneiru. E speransa ei ta mas altu ku nunka. I asina nos ta yega be tardi final di un programa i sintonisá nos djaluna bèk a tardi pa un programa similar. Bon, pasa un felis tardi. Chau chau. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno. Awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantené nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.